Lesna Nari. Ma hujikti, yum delete. Aduna mahala kandoina, Patana Wari to Sanarse. Yapasu, Hoi, Aduna Ferni. Ma halaktrasu, Paudum Ponglesico. Lesna Sukumi. Hoi Keshukaidi, Ado, Karilam Deno, Nangalung Dorbuno Pidubo. Yapabana Kumi. I could Dum Tangnareda. Ado Nangdi, Paum Sutaram Girene. Rajasto, Hadak Longre, Moirang the Ginupini. Lesnan, on talk Panita go, Paugam the Harectena. Yapabana. Adudi Puspa Sutaram Kirene. Lesnana Kume. Taram Kiro. Lesnana Makatare. Ado Yapaba, I tabakara lady, go on a mushanarse. Yapabasu, Hoi hide on the phone of the Samkr. Lesna, Puspa the phone doy. Puspa, I horen, no de lake. Puspa Nakome, Hoi lao, Ado Nang Lakpada, Singju Mayan Karapuro, I could the Singju Saseba. Hoi Nungtilgi Matamure. Lesna, Singju Mayan Karapurga, Puspa quite the lay. Puspa, Lesna Lak Pangarame. Puspa yam haround the centore. Lesna Lak Bududa. Memtoishu, Tabak Amas at Lugi Haiduna. Puspaga Lesnagata. Pazana Lemuko, Imaku Ham Talk. Puspana. Kailergananga, I could the lucky and a high dubo. Lesnana. Lakwaya Drabohaisa. Yaida, Yadeka and High Crabo. ID, Nunti Bula or Hine. Nanga Lakpase, I, Wakal Karanunga. Itanda Yumda, Peace Hadun Lebse, Lepon Kangde. I Shuhana Dona, Noidaga, Nighting at the Lakpadasu, Tal, Migi Mamanga. Lesnana. Puspa. Nanga do mind the Kanzilaga Legan. I in the Laisu. Nanga Warisana the way at the Haidana, Lain. Puspana. Kaiwano Hiro. Lesnan Hire. Puspa. I matayam sare. Yapabana, Dakisan Gaikopuna, Warisana Zenare. Masu Luhung Dore. Aduna Luhung Dringada. Dakisan Gasu, Kanganing and Hire. Puspan. Yapaba Luhung Doreba. Pareda. I shumata saramini. Mana, Nangi Hectung the Dabada, Gana de Jaro in a harami. Lestana Kumi. I wonder to hide. Malong Dorena. Ado ID Kayadi Tazade. Ado Bukang de Dauris. Puspana. Adudi Dakisan Yum de la Kanda, Waripuna Sanarokano. Lesna Zukume. I shukalin. Aduna Farnina. Dakisan the Supazana Haraga. Makoini Sukanga Zanaba. Puspana. Ado Yapabse. Yam to no ole. Nang Natradi, Nupium the Tiro Haramlaga. Lesnana Kume. Mio begi wakal haiduni. Aisu Matama mother, Mabuniam Nungsirame. Aduka Hojikti, Dakis and the Lupisini. Asini, Mio by Quigi Wakalse. A cow by Bedo, Layam Bagini. A cow will malam teddy. Kanasu, Hingbangam Gadaba Mande. Lesnana Makatare. Adonang Pao Matarabo. Puspana. Kaino, Kai Pauno Itadi. Lestanare. Rajesto, Luhunkari. Puspan, Kadai Tiginupi. Adudi Aisukangde. Yapabana Harakwane. Puspa. Oh, Yampai. Aitana Manganjabani. Ikut the Leramba, Mani Mabu. Ainas and the Pomkangana, Hunto Lupade. Mina Kunkring a city. Mioibana, Paisha Piba. Masak Pazaba Duda, Yinglaga. Nupa Koi Bikisana Visha. I want to talk about Todoxiga. Kango voice and Hoko. I gum the Koi Kipunsisu. Mahangring. Puspa. Mamitagi Mapi. Lepton Tare. Waju Hibangams. Lesnana. Puspagi Mapidu. They took pity. Puspadi. Ningam the Beheman Mana. Couple lepo have the arch. Puspa. Rajeski Wakal. Kauru Ruben. Adubu. Lesnana Ngasi. Rajes Luhung Crab. Pautam Baduda. Puspa. Kalak boy common boy. Couple. Puspa. Rajespu Hojikti. Yam Nuxiba Pauk Laban. Ma. Luhung Cretabada. Puspagi Tamoidi. Tasing. Machet Tana Kaik. Lesnasu. Karinungi Haribuno Havana Kale. Lesnana. Puspabu Matoi Nungainaba. Kayama Toduna. Makoini. Singjuza Minari. Puspa. My tongue the Momonuxe. Adubu Tamoidi. My eating pumle. Mem Toisuale. Lesnana. Puspa. Adudi. I Muchalageko. Puspana Tongal Pautin Dope. Lesna to Satka.
Somdana lambida yaifaba ngasaidagi gari hangat nanda thauduna le Lesnana tholakpa ubududa chatlage haiduna gari do thogdorakpada Lesna lakpada ure Lesna ju ui yaifabana lakpado Lesnana as onthokna tankhreda ko yaifabana hana kore Lesna kadai chaluino Lesnana khumi Puspa koida koirubani nangdi yaifabana airo imanaba ma unarubani luhongbagi thaba khara yaumina saiduna Lesna wa makha taraktre Lesna na muhaire adudi ai yumda changage nangsu hankro yaifabana re adu hayengsu ai noigi lambi sida lakane akhoi imanaba Rajeshna Puspada kainom piyona aingonda pire mana pibusu nungaitriye aini pibusu nungaitre nangdi namanabi kobunina nangno oina piro hayengdo ai soidana purage Lesna yafabagi ko khangdabana hoi hayeng laga phone dawro wa seram laga Lesna changkhre yaifaba nophe tawna Lesna de yenglamaga nungaiba maga loinena hara horau chatkhre somdana Puspa ga mama memthoi lok lai hok to bhaure Puspana ima kaidorage memthoi kaisu tawdeda ngasai lambida full khara thoe aduda lok tawribani kaisu tawroi challo tumjarur Puspa su mamana ingdanabani haidana phaijup subchin biraga magi ka da change Puspa tumba yadre amadamu on tawduna le Rajesh nang aibu warau nuko aina nungsiba karino khanglaklabasida nangdi lamlanbi kanagi oikre Puspa amuksu ai ka payade aina tawjabani aina manganbani aina mabu nungsibada matik chade aigi punsi se asumna dum lelage hatak mapokedi somdasu Lesna ka Kishan ga phone wari sanarme Kishan Lesna ai hayeng yumda soidana lakani nang kemta warnu ko ai laga ikoi ni unasi ko ai nangbu yam uningi Lesna nasu hoi Dagishan hayeng na nangi exam loire khanbada ai su yam marawe nang laga tamningba kaya amasu le Kishan na hoi tamo sidagidi ai kemta chatlaroida warunu nangbu nungaina thamba ngamba orege ado nangna pamjaba color masu se karino hairoba Lesna kaigino da Kishan haire nangi furit ama lairake na tawbani Lesna haire aina pamba color di red oina pame Kishan haire o yara dudi aidi ne hayengse yohoning bana yadrabani Lesna nas khumi aisu nangda natiye asumna makoyani wari nungaina sanaramlaga Lesna su tumthakre Lesna gi mangda yaifabana mabu koitan tanarmi Lesna yam wana sele magi mangse mamangda su amuka su mangkhrabani Lesna taibangda mafang nore humangna pululupe tumlambadagi phuklaw hogule Lesna kari mangnige onthokpanida mangwere ko haraga Lesna amuk tumthakre somdadi yaifaba tumba yadre hayeng Lesna soidina chelani khanbada Rajesh taju message kaya ama thare yaifabana phone tawri nungai tai duna aduga Rajesh ti ngantana tumthakre thoibine Rajesh ki phone du paiga film meng tanja atuda yaifabagi message lakpadu ure thoibina kanagi message no haiduni yeng yaifabagi orambaduda kari hairibano haiduna message adu pai message ki marol adudi bai Rajesh hayeng se Lesna bu soidina farse ma heng soidina tholakani hayeng kharanga chache ma ga iga wari chanaringe nakoi gari yama thaujilaga ma bu faga dabani aduga aisu mateng palake ma tholakpada aina gari achobada laadi mana chingna khibasu ya bai aidi haraubada loire aisu antakti pakhang pham haidu ani khanmada asumna yaifabana Rajeshta message ado thare message to thoibina pakhra abadi yaifabadi khangthi thoibina nupi ga father malene nahan kai makhoi ni na ai ta handabida lona wari sanari sigi ore ko nupi dubu maga khangna daba jalane
maga khangnadaba nupidabu asumna tawrese makhoigisibu kamai torijano ne onthongna khangningkreda fare hayeng dada hangage asumna khanduna thobisu tumtakre nongale thoibi thaba ingkang loisile Rajesh pung nipan ta dore adubu hogatre ningtham tha oibna yaifaba phone tawre Rajesh na hello ba kaidorage ayung na phone tawre de yaifaba na ngarang aina thagi message to nang padro Rajesh na hari tharakte nangsu aingona message amta leiramde yaifaba na kume taning de ko nang yam pak tre bongo nangonda thariba message tubu message lakte kaina yaifaba wa share ga sauri Rajesh message tharam rai duni yaifaba na tharko message to ure Rajesh na khale o soidra akhoi thoibi na soidana paramlani adubu Rajesh yaifaba da de haidoktre yaifaba ikarani haidana Rajesh na o ba ai munna yenglu dabane he message to leirame ai ngak leira tawrage ko wa sai duna phone adu phat kak thatki Rajesh thoibi changakpaduda phone du thamkibane thoibi nadi loina tahawre makhoi ni na wari chanakibdo aduga thoibi na re o ai loina tahawre message su ai pajare kaigino bada nangna aingonda hainingdudubo kaigino ba wa lotli do sum Rajesh na re se saurnu se ai haige dikhanbane nangonda wa serga Rajesh wari loina liram mi thoibida thoibi na re migi nuksinaba laiba nupido phaga lawdoiba nupa adudi kari oidoiba taningde ko noi masana yardi pai nattadi kota namdana phabani haidana haira adi kamdau taba dai phabada nattana nangsu nupi phaba yawe haiduna jail da thamjani adaidi adum phajarani wa seram laga thobi paitho satkre Rajesh thobi na hairido chumme habadi khangi adubu matam ama yaifabana magidama mateng mayam ama pangkhibani masu hek leithokpa ngamdre leithorabadi yaifabana kari khankani haiduna Rajesh firolochinduna yaifaba khoida lai yaifaba mapalda phamduna leirame Rajesh lakpa ubududa ba nang yoraba haiduna yam harauje yaifaba ga Rajesh ka watanari tawgadaba thabak pumba loina hainare makhoi ani yanare nungthilgi matamsu yorame yaifaba Laisna da phone tawre Laisna phone adu paikhale yaifaba na Laisna ai nakhoi gi chingya du da leire lao Laisna na is ai di kana ga tholakani tawdri side yaifaba na sibu tang tholak pududa namana be mo hodoi ba aina nangse phadau se ngai re ne amuk toi ba ai ngai re phone thame ko wa share ga yaifaba phone adu thamkhre Laisna su hoida sadek da thoraga pabrab hanjalage khale asidi dagi sanju laktoinina sathorge aduga dagi san ngairaga leirga haiduna Laisna mathanda thogle Laisna na mathanda tolkpa ubududa yaifaba yam harawi Laisna su yaifaba gi manak yausile Laisna na khale gari su lebu de madi kaide lai jano asumna wakan khalingai yaifaba na re Laisna nathanda thoglei dubu kijadro nangbo Laisna na khumi ado nang na haibdo piro ai chatlage yaifaba na hoi wa serga Rajesh ta lao haiduna message thajale nahak leiraga Rajesh hoi lai aduga gari ju sat thaujile Laisna bu makhoi mayam jangduna gari manung de isin khre mi leitabagi tanja lorga Laisna na he kaino noi toisa yaifaba nang mangna sumna tawni haibadi ai thajadabadi aduga nangdi yam phattaba mi oiramle yaifaba ai bum ta thado kaino nangna tawrisibo wa serga Laisna yam kappe yaifaba di Laisna na kaplibudu kaimta haide nokphet tawraga le Laisna asawa maga loinena nangna tawrise kaino aibu nupi ni pangan chole haiduna aibu sitriba haiduna chaire yaifaba di kaimta khumde tuminna dumle